foto, reproduzao, TV Globo confira o resumo da novela, Espello da vida, de sexta feira, día 29 de marzo. Que está programado para ser exhibido a partir de 18:30, na TV Globo. Resumo do capítulo 159 da novela, Espello da vida, de sexta feira, 29 de marzo de 2019. Julia, Cris, Vitoria Estrada, é secuestrada logo após o parto, volta para a mansao e foch no meio de uma tempestade con Danilo, Rafael Cardoso. Ela deixa uma carta para súa mae, aquela que Alain encontrou e confirmou que Julia teve un fillo. Os dois são pegos logo depois por capangas. Ela entra na frente de Danilo na hora em que Eugenio, Felipe Camargo, dispara contra o seu chamado. Eugenio conta para o inspetor de policía que Danilo cometeu o crime. Gustavo Bruno, Joao Vicente de Castro e Dora Aline Moraes, pois eles tamén chegan no local armados con intensao de cometer un crime usando bala de ensuro. O conteúdo do resumo de Espello da vida é de responsabilidade da emisora, de modo que o giro na TV se isenta de cualquier mudanza realizada na edición do capítulo.